quitter mes amis, l'angoisse mettra. Voici la Pâque, le temps est proche, tristesse de mort qui ronge le cœur sans répit. L'heure est venue de lutter dans la nuit, un pauvre a crié. Voici la Pâque, le temps est proche, silence trop lourd pour l'homme au jardin d'agonie. L'heure est venue de remettre ma vie, le grain va germer. Voici la Pâque, le temps est proche, labeur de l'amour, que c'est une mort consentie. L'heure est venue de livrer mon esprit, que vive la joie. Voici la Pâque, le temps est proche, un monde sauvé s'éveille à la gloire infinie. Un pauvre a crié, Dieu l'écoute et le sauve. Un pauvre a crié, Dieu l'écoute et le sauve. Mon Dieu, entends ma prière, ne repousse pas ma demande. Je t'en prie, écoute-moi, réponds-moi. Je suis inquiet, je me plains. Je suis troublé par les cris de l'ennemi et les injures des méchants. Il me charge de crimes. Plein de rage, il m'accuse. Mon cœur se tord en moi. Les terreurs de la mort m'ont envahi. Crainte et tremblement me pénètrent. Un frisson me saisit. Ah, si j'avais les ailes de la colombe, je volerai en un lieu sûr. Loin, très loin, je m'enfuirai pour chercher asile au désert. J'ai hâte d'avoir un abri contre ce grand vent de tempête, car je le vois dans la ville. Il n'est que guerre et violence. Jour et nuit, elles vont, elles viennent, tout en haut de ces remparts. Au-dedans, crimes et malheurs, fraude et brutalité dans les rues. Si l'insulte me venait d'un ennemi, je pourrais l'endurer. Si mon rival s'élevait contre moi, je pourrais me dérober. Mais toi, un homme de mon rang, mon familier, mon intime, qu'il était bon de vivre ensemble,
N'a même pas dans la maison de Dieu. Pour moi, je fais appel à Dieu, et le Seigneur me sauvera. Le soir, le matin et à midi, je me plains, je suis troublé. Un pauvre a crié, Dieu l'écoute et le sauve. Le Seigneur entend ma voix, il m'apporte la paix et me délivre. Que Dieu m'entende et me réponde, lui qui règne dès l'origine. Un traître a porté la main sur moi, un traître a profané son alliance. Il montre un visage séduisant, mais son cœur ne fait que la guerre. Ses paroles sont plus douces qu'un parfum, mais ce sont de vrais poignards. Décharge ton fardeau sur le Seigneur, car il prendra soin de toi. Jamais Dieu ne permettra que le juste s'effondre. Et toi, mon Dieu, tu les précipites dans la pourriture de la fosse. Ces hommes qui tuent et qui mentent, ils s'en iront dans la force de l'âge. Mais moi, je compte sur toi, mon Dieu, car tu as écouté le cri de ma plainte. Un pauvre a crié, Dieu l'écoute et le sauve. Première lamentation de Jérémie le prophète. Aleph. Comment reste-t-elle solitaire, la cité si populeuse? Elle est devenue comme une veuve, la grande parmi les nations, princesse parmi les provinces. Elle a été soumise aux tribus. Bête, elle passe les nuits à pleurer, et les larmes couvrent ses joues. Pas un ne la console parmi tous ses amants. Tous ses amis l'ont trahi. Ils sont devenus ses ennemis. Tous ses amis l'ont trahi. Guimel, Judas a été déporté, accablé de misère, dans une lourde servitude. Il habite chez les païens sans trouver de repos. Tous ceux qui le poursuivaient l'ont rejoint dans sa détresse extrême. Dalet, les chemins de Sion sont dans le deuil. Nul ne vient plus à ses fêtes. Toutes ses portes sont en ruine, ses prêtres gémissent. Ces vierges se désolent, elle est plongée dans l'amertume.
adversaires ont le dessus, ses ennemis sont au large. Car le Seigneur l'a rempli d'affliction pour la multitude de ses péchés. Ses tout petits sont emmenés en captivité par l'ennemi. Jérusalem, Jérusalem, reviens vers le Seigneur, ton Dieu. Mon âme est triste à en mourir, demeurez éveillée avec moi. Mon âme est triste à en mourir, demeurez éveillée avec moi. Il fut pris par la tristesse et par l'angoisse. Tombant la face contre terre, il priait. Mon âme est triste à en mourir, demeurez éveillée avec moi. Voici venue l'heure où le Fils de l'homme va être livré aux mains des pécheurs. Mon âme est triste à en mourir, demeurez éveillée avec moi. Va où de la fille de Sion s'est retirée toute sa gloire. Ces princes comme des béliers qui ne trouvent pas de pacage et qui s'en vont sans force devant celui qui les poursuit. Jérusalem se souvient aux jours de misère et de détresse. Maintenant que son peuple est tombé aux mains de l'ennemi, sans que nul ne vienne à son aide, ses oppresseurs la regardent. Ils se moquent de sa ruine. Elle, Jérusalem n'a cessé de pécher, elle est devenue souillure. Tous ceux qui l'honoraient la méprisent, car ils ont vu sa nudité. Elle gémit et se lamente, et dans sa honte se détourne. Souillés sont les pans de sa robe, et ne songez pas à ce qui suivrait. Elle a déchu étrangement, personne pour la consoler. Vois, Seigneur, ma misère, car l'ennemi s'exalte. Jérusalem, Jérusalem, reviens vers le Seigneur,
pitié pour nous. Pitié, Seigneur, pitié pour nous. Seigneur Jésus, en agonie au jardin des Oliviers, envahi par la tristesse et l'effroi, réconforté par un ange. Pitié, Seigneur, pitié pour nous. Seigneur Jésus, trahi par le baiser de Judas, abandonné par tes apôtres, livré aux mains des pécheurs. Pitié, Seigneur, pitié pour nous. Seigneur Jésus, ressuscité d'entre les morts, exalté à la droite du Père, notre Seigneur et notre Dieu. Pitié, Seigneur, pitié pour nous. Par ta croix plantée en terre, tu restaures l'univers. Par ta mort sur le calvaire, l'eau jaillit dans nos déserts. Jésus-Christ, sauveur du monde, toi le Fils du Dieu vivant. Par ta croix, tu fais revivre nos espoirs et notre joie. Par ta mort, tu nous délivres des hivers et des vents froids. Jésus-Christ, printemps du monde, toi le Fils du Dieu vivant. Par ta croix, au cœur de l'homme, l'arbre mort a refleuri. Le soleil de ton royaume sur la terre a resplendi. Jésus-Christ, sauveur des hommes, toi le Fils du Dieu vivant. Seigneur, entends ma prière. Dans ta justice, écoute mes appels. N'entre pas en jugement avec ton serviteur. Aucun vivant n'est justifié devant toi. L'ennemi cherche ma perte. Il foule aux pieds ma vie. Le souffle en moi s'épuise. Mon cœur au fond de moi s'épouvante. Je me souviens des jours d'autrefois. Sur l'œuvre de tes mains je médite. Je tends les mains vers toi. Me voici devant toi comme une terre assoiffée. Vite réponds-moi, Seigneur. Je suis à bout de souffle. Ne me cache pas ton visage. Je serai de ceux qui tombent dans la fosse. Fais que j'entende au matin ton amour, car je compte sur toi. Montre-moi le chemin que je dois prendre. Vers toi s'élève mon âme. Apprends-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Ton souffle est
est bienfaisant, qu'il me guide en un pays de plaine. Seigneur, entends ma prière, que mon cri parvienne jusqu'à toi. Ne me cache pas ton visage. Le jour où je suis en détresse, le jour où j'appelle, écoute-moi. Viens vite, réponds-moi. Mes jours s'en vont en fumée, mes os comme un brasier sur un feu. Mon cœur se dessèche comme l'herbe fauchée. J'oublie de manger mon pain, à force de crier ma plainte. La peau colle à mes os. Je ressemble au corbeau du désert. Je suis pareil à la hulotte des ruines. Je veille la nuit, comme un oiseau solitaire sur un toit. Le jour, mes ennemis m'outragent. Dans leur rage contre moi, ils me maudissent. La cendre est le pain que je mange. Je mêle à ma boisson mes larmes. Dans ton indignation, dans ta colère, tu m'as saisi et rejeté. L'ombre gagne sur mes jours, et moi, je me dessèche comme l'herbe. Écoute, Seigneur, le cri des malheureux. Écoute, Seigneur, le cri des malheureux. Mais toi, Seigneur, tu es là pour toujours. D'âge en âge, on fera mémoire de toi. Toi, tu montreras ta tendresse pour Sion. L'heure est venue de la prendre en pitié. Tes serviteurs ont pillé ses ruines. Ils aiment jusqu'à sa poussière. Écoute, Seigneur, le cri des malheureux. Les nations craindront le nom du Seigneur, et tous les rois de la terre sa gloire. Quand le Seigneur rebâtira Sion, quand il apparaîtra dans sa gloire, il se tournera vers la prière du spolié. Il n'aura pas méprisé sa prière. Écoute, Seigneur, le cri des malheureux. Que cela soit écrit pour l'âge à venir, et le peuple à nouveau créé chantera son Dieu. Des hauteurs, le Seigneur s'est penché du ciel. Il regarde la terre pour entendre la plainte des captifs et libérer ceux qui devaient mourir. Écoute, Seigneur, le cri des malheureux. On publiera dans Sion le nom du Seigneur et sa louange dans tout Jérusalem, au rassemblement des royaumes et des peuples qui viendront servir le Seigneur. Il a brisé ma force en chemin, réduit le nombre de mes jours. Et j'ai dit, mon Dieu, ne me prends pas au milieu de mes jours. Tes années recouvrent tous les temps. Autrefois, tu as fondé la terre. Le ciel est l'ouvrage de tes mains. Il passe, mais toi, tu demeures. Ils s'usent comme un habit l'un et l'autre. Tu les remplaces comme un vêtement. Toi, tu es le même. Tes années ne finissent pas. Les fils de tes serviteurs trouveront un séjour. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur,
à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur s'est appliqué à détruire les murailles de la fille de Sion. Il étend le cordeau, ne retire pas sa main, qu'il est tout dévasté. Il met en deuil le rempart et la muraille. Ensemble, ils s'effondrent. Ses portes sont recouvertes de décombres. Il en a brisé les barres. Son roi et ses princes sont mêlés aux païens. Il n'y a plus de loi. Même ses prophètes se voient refuser toute vision divine. Yol. Ils sont assis par terre en silence, les anciens de la fille de Sion. De poussière, ils recouvrent leur visage et se revêtent de sacs. Et les vierges de Jérusalem, vers le sol, courbent la tête. Car mes yeux sont brûlés par les larmes, mes entrailles frémissent. L'amertume monte à ma bouche à cause du désastre que vive mon peuple, tandis que sur les places de la ville, enfants et nourrissons défaillent. Jérusalem, Jérusalem, reviens vers le Seigneur, ton Dieu. C'est pour nous que le Christ a souffert. C'est pour nous que le Christ a souffert. Il nous a marqué le chemin pour que nous allions sur ses traces. Par ses blessures, nous sommes guéris. Il n'a pas commis le péché. Dans sa bouche, on n'a pu trouver de mensonge. Insulter sans rendre l'insulte. Maltraiter sans proférer de menaces. Il s'en remettait à celui qui juge avec justice. Par ses blessures, nous sommes
Sermon de Saint Léon le Grand pour la Passion. Gloire et puissance de la croix. Le Seigneur est livré à ceux qui le haïssent. Pour insulter sa dignité, on l'oblige à porter lui-même l'instrument de son supplice. Ainsi s'accomplissait l'oracle du prophète Isaïe. Il a reçu sur ses épaules le pouvoir. En se chargeant ainsi du bois de la croix, de ce bois qu'il allait transformer en sceptre de sa force, c'était certes aux yeux des impies un grand sujet de dérision, mais pour les fidèles, un mystère étonnant. Le vainqueur glorieux du démon, l'adversaire tout-puissant des puissances du mal, présentait sur ses épaules, avec une patience invincible, le trophée de sa victoire, le signe du salut, à l'adoration de tous les peuples. Comme la foule allait avec Jésus au lieu du supplice, on rencontra un certain Simon de Cyrène, et on fit passer le bois de la croix des épaules du Seigneur sur les siennes. Ce transfert préfigurait la foi des nations, pour qui la croix du Christ devait devenir non un opprobre, mais une gloire. En vérité, le Christ, notre Pâque, a été immolé. Il s'est offert au Père et au sacrifice nouveau et véritable de réconciliation, non dans le temple dont la dignité avait déjà pris fin, mais à l'extérieur et hors du camp, pour qu'à la place des victimes anciennes dont le mystère était anobli, une nouvelle victime fut présentée sur un nouvel autel et que la croix du Christ fût cet autel, non plus du temple, mais du monde. Devant le Christ élevé en croix, il nous faut dépasser la représentation que s'en firent les impies, à qui fut destinée la parole de Moïse. Votre vie sera suspendue sous vos yeux, et vous craindrez jour et nuit sans pouvoir croire à cette vie. Pour nous, accueillons d'un cœur libéré la gloire de la croix qui rayonne sur le monde. Pénétrons d'un regard éclairé par l'esprit de vérité le sens de la parole du Seigneur annonçant l'imminence de sa passion. C'est maintenant le jugement du monde, c'est maintenant que le prince de ce monde va être jeté dehors. Et moi, une fois élevé de terre, j'attirerai tout à moi. Ô admirable puissance de la croix, ô gloire inexprimable de la passion, en elle apparaît en pleine lumière le jugement du monde et la victoire du crucifié. Oui, Seigneur, tu as tout attiré à toi. Alors que tu avais tendu les mains tout le jour vers un peuple rebelle, le monde entier comprit qu'il devait rendre gloire à ta majesté. Tu as tout attiré à toi, Seigneur, puisque le voile du temple déchiré, le Saint des Saints devenu béant, la figure a fait place à la réalité, la prophétie à son accomplissement, la loi à l'Évangile. Tu as tout attiré à toi, Seigneur, puisque la piété de toutes les nations célèbre partout, au vu et au su de tous, le mystère qui jusqu'alors était voilé sous des symboles dans un temple unique de Judée. Le Christ s'est fait pour nous, obéissant jusqu'à la mort, et la mort sur une croix. Dieu n'a pas épargné son propre Fils, il l'a livré pour nous. Dieu n'a pas épargné son propre Fils,
Béni soit le Seigneur, le Dieu d'Israël, qui visite et rachète son peuple. Il a fait surgir la force qui nous sauve dans la maison de David, son serviteur, comme il l'avait dit par la bouche des saints, par ses prophètes depuis les temps anciens. Salut qui nous arrache à l'ennemi, à la main de tous nos oppresseurs. Amour qu'il montre envers nos pères, mémoire de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham, de nous rendre sans crainte, afin que délivrés de la main des ennemis, nous le servions dans la justice et la sainteté, en sa présence tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, tu seras appelé prophète du Très-Haut. Tu marcheras devant à la face du Seigneur, et tu prépareras ses chemins, pour donner à son peuple de connaître le salut par la rémission de ses péchés. Grâce à la tendresse, à l'amour de notre Dieu, quand nous visite l'astre d'en haut. Pour illuminer ceux qui habitent les ténèbres et l'ombre de la mort, pour conduire nos pas au chemin de la paix. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Par ta souffrance et par ta croix, sauve-nous. Par ta souffrance et par ta croix, sauve-nous. Tu as lutté contre Satan. Par ta souffrance et par ta croix, sauve-nous. Tu as connu la faim et la soif. Par ta souffrance et par ta croix, sauve-nous. Tu as enduré la fatigue du chemin. Par ta souffrance et par ta croix, sauve-nous. Tu n'avais pas une pierre où reposer ta tête. Par ta souffrance et par ta croix, sauve-nous. Tu as été rejeté par ton peuple. Par ta souffrance et par ta croix, sauve-nous. Tu as été abandonné par tous les tiens. Par ta souffrance et par ta croix, sauve-nous. Tu as accompli la volonté du Père. Par ta souffrance et par ta croix, sauve-nous. Ta croix, Seigneur, nous l'adorons. Et ta sainte résurrection, nous la proclamons. C'est par le bois de ta croix que la joie est venue dans le monde. Apprends-nous à redire d'un cœur égal, dans les jours de l'épreuve comme dans les jours de la détresse: Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi
à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen.